O Faji. Ya'ugö Sapitri, me ya'ami andra ma'uwugu somaji-maji ndra'odo. Me ya'ami ila, öila mbanuada andra ba wömata luo. Ba te'anaha ba wömata luo, he na ora hili fao, lahusa fao, siwalaŵa, hinawalö fao, möi ba mbawa nahönö, möi ba fasa. Ara irugi ba Gunungsitoli, irugi ba Lahewa, irugi ba Zirombu, möi ba Hulo Telo. Banua-banua andre fefu, ga so ira ba zi sambua hulo. Andre döi hulo hö'ö laŵa'ö, Hulo Tanö Niha. Aya no wae döi hulo? Hulo Tanö Niha. Ah, andre döi hulo da'e andre Hulo Tanö Niha. Niha-nihania bakha, andre laŵa'ö wökandrehe'e, ono niha. Aya? Ono niha. Ah, mula aboto ba dödömi. Ba me ya'ami ila, mböröta nono niha andra, si manö. Na ladunö-dunö. So mböröta ndra samösa nina si tosake moroi ba danö saefo. Tosake ya ba Hulo Danö Niha andra, manete dania zi tosake moroi furi, haega tosake ira andre, na laŵa'ö ba Danö Gomo. Ah, ba Danö Gomo andre irugi manö me aboto ba döda na laŵa'ö khömi ba sikola. Haega moroi mböröta nono niha, lau moroi ba Danö Gomo. Haega moroi? Ba Danö Gomo. Ah, ba Danö Gomo. Ba ginötö mana'ö andra laŵa'ö Kecamatan Gomo. Ba Danö Gomo ma'e mböröta nono niha. Börö me ya'ö aboto ba dödömi. Ara matö ara, ara, ara monene niha ba gulidanö. Ga ba Hulo Danö Niha, muzafili fefu, so zi möi ba Gatumbukha, so zi möi ba Gaekhula. Irugi ita ga ba mata luo. Na tadunö-dunö haega moroi mböröta da'e andre, gae moroi ya ba Danö Gomo no ma'e. Me aboto ba dödömi, me mitanö-tanö ba dödömi. Ya, ya, Faji, ya, Fitri, ya. Mane.